vai avanti te eh Sandri te riprendo a te stiamo sul canale ti siamo? teambrother è vero? ti seguiamo dai dai vai vai ci apprende il spazio che non conosco mamma mia così alla ciega così alla ciega porca sozza io ne so fermato proprio bello bello cazzo eh porca di a conoscerla ha vista così ma tu sei buttato no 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 Ah, pazzesco! ah dai madonna che rosicale ammazza qua ii ammazza qua eeeh ha girato la radice bello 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 bello